Ayo kagek be lah utang itu. Isbal, bayar, Bal, utang tu. Lah lamo utang tu kau belum kau bayar. Selamo 3 bulan, 4 hari, 4 jam, 4 menit. Eh? Time is money. Dek, nah, duit tadi nah. Oh iyo, makasih, Ae. Ah, idah. Duit aku tinggal dikit lagi. Kagek be lah bayar yang Paisol. Dio tedok jugo. Au! Bal, hati-hati, Bal, kalu bejalan. Nah, Kak Paisol. Yang tedok itu siapo? Oh, itu Paisal, saudara kembar aku. Hah? Kamu kembar? Nah, kau baru tahu, Bal? Oh iyo, ini belanjoan tadi duit e. Sudah, kembek e. Kasih, Bal. Nak hemat, duit malah tinggal 2.000.